Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Hazal Subaşı ve partneri Ulaş Tuna'dan olacak. İlk ve son dizisiyle başarıya ulaşan ikiliden yeni fotolar, yeni paylaşımlar geliyor. Görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.